Ahora a todos los niños pequeños también que estén disfrutando con el rally. A los mandos de este... Os quiero con ese... Suerte para ellos. Y dando la salida. Abajo saluda a todos lados. Para este, entendéis un poquito más al 3 de aquí, conociendo más los 17, Oliver Martín, Miguel García Martín con el Mitsu Lancer, Fuerteventura, que en el pasado ya estuviese en el campeonato de tierra, absolutamente de todo, con ese número 11, Alberto Monarri, Rodrigo San Juan, los dos hermanos San Juan, que están en todos, ahí, una rana, de donde vienen buenos conocidos, que el Motoclub Sabadell, que es territorio gallego también más, y esquinándolo también, Nilsson junto a Sánchez. De Benavís junto a RS Sport que parte con el número 2 para el equipo mexicano y asturiano Aventos Super 2000 y detrás lleva ustedes de Benavís para ellos, para los gallegos y Arrebola, que haya suerte.
tiene una fotito con nosotros, conmigo, y parece que están compitiendo. Y con aquí el señor del teledeporte, de prisa. En este rally de tierra, después de esos más de 50 minutos cronometrados, el podium scratch y el aplauso también, ovación fuerte para los mejores en el grupo N, Forest Usón, Juan Eduardo Forest, David Usón, José Luis Peláez, Diego San Juan, venciendo en Andalucía, venciendo en Benavís. Los vencedores en 2 ruedas motrices también. Y Varada Luxury, el trofeo ese bolso Varada para la mejor copiloto de los clasificados. A ellos, a Jorge del Cid, Elena Carrasco. Al mexicano Benito Guerra, Dani Cue. Vencedores, Nani Roma, Pilar Barceló. Con toda esa presencia y con toda esa distinción. Y adelante siempre. ¿Quiénes son los más rápidos? Algunos ya han entrenado antes. A Benito que se le está atascando, se le resiste. Un poquito de tequila, Benito, pero el cava no entra.
Sí, yo creo que un segundo lugar es muy bueno, muy positivo. Creo que la victoria la teníamos bastante cerca. Lideré del primer tramo hasta que tuve la rotura de palier. Una lucha muy bonita con Ani y con Pilar porque la diferencia era de 3 segundos cuando tuvimos la rotura de palier. El punto más lejano al que llegamos a estar fue a 16 segundos, así es que el ritmo era el mismo y yo creo que ha sido un rally bastante positivo. Sumamos buenos puntos de campeonato. Me hubiera gustado la victoria, por supuesto, pero bueno, seguiremos luchando por la victoria y yo creo que está muy cerca y el campeonato también debe estar bastante cerca. Puntos del líder del campeonato, que es Carlos Aldecoa y Ainhoa Sarasúa, y yo creo que estamos muy cerca de poder lograr algo para buscar el liderato en la siguiente carrera y si en el siguiente rally se dan las cosas, ponernos en primero y mantenerlo así hasta el final del año.